Við skulum fá eina reglu n sem er ýmist kölluð millingildisetning fyrir hildi eða meðalgildisetning fyrir hildi. Og köllum hana hér millingildisetning fyrir hildi þó það sé meðalgildisetning af því að maður nota millingildisetninguna í sönnuninni. Og hérna millingildisetning fyrir hildi. Og þetta mjög mikið notað þegar við erum að reikna út massamiðjur og þess háttar. Nú látum f vera samfellt fall á einhverju lokuðu bili. Þá til C sem að liggur á milli A og B. Þannig að þegar við heildum frá A til B yfir þetta fall sem gefið er f af x, d af x, þá getur maður fundið punkt á milli a og b, sem sagt þetta sé hér, þannig að við fáum einhverja hæð sinnum þessi bilengd, einhverja línan, þannig að þetta passi. Svona myndin sem að gera sér af þessu er einhvern veginn þannig að ef við höfum hér eitthvert fall f, förum hérna frá a til b og þetta hefur eitthvert flatamál. Og reglina segir að það er til eitthvert c, nú ætlum ég að reyna að finna það bara svona myndrænt, til eitthvert tala hér c, þannig að þetta bil hér, grunnlínan, b mínus a, og svo f af c, það er þessi láretta lína hér. Já, ég var líkast, ég heldur stórt c með myndina. Að þetta hérna flatamál sem ákvarast af heildinu, eða öllu heldur bara heildið, það er jafn stórt og þetta c hér. Nú hafi ég valið c of langt til hægri með þessa mynd, þá þarf maður að færa sig aðeins og þá minkar þessi flötu hér. Og ef maður er að leita að sé einu þá hættir maður akkurat þegar þessu tvennu ber saman. Þetta hér er einhvers konar grunnlína sinnum hæð og þetta er sem sagt nákvæmt hildi. Það má finna sé sem gerir þetta jafn stórt. Ef við tökum nú bara enn og aftur sama dæmið. Við ætlum að heilda frá 0 og upp í 1 yfir línuna y-njánd og x, dx. Hún er þetta, og hér er 1, hér er 0, og þetta er þá flöturinn. Reglan segir að það er til einhver tala hér á milli 0 og 1. Hérna, tökum hæðina á henni og við vitum að heildið, við reiknum það út á þann, er hálfur. Þannig að það er til eitthvað f af c sem er þá reyndar í þessu tilviki bara c af því að slunni jafnt og x skrifum þá bara til eitthvað c sinnum bilengdin b mínus a sem er í þessu tilviki 1 mínus 0 sem að gera þetta rétt og við sjáum þá út frá þessu að hálfur jafnt og c bara og svo lýst þetta er komið þetta er hæðin c jafnt og hálfur því þetta er línan upsilon jafnt og x og hálfur sinnum 1 gefur jú sama flatamáli þessi rétthyrningur hér og sama flatamáli þessi þríhyrningur og ef við skoðum bara annað dæmi tökum x í öðru dx og heildum það frá já, 0 upp í 1 slur reikna út úr þessu þetta verður x í þriðja á móti þremur heilda frá 0 og upp í 1 og svo setjum við 1 inn, fáum 1 þriðja og svo setjum 0 inn og fáum 0 þetta er þá 1 þriðji nú meðalgildisetningin eða millingildisetningin fyrir hildi hún segir að það á að vera til einhvert c sem maður setur í annað veldi sinnum bilengdin
sem að er jú bara einn, sem að gefur okkur sama flatamál. Þetta er þá, nú höfum við þessa hérna mynd fyrir augunum. Þetta er hérna hægri meður grunn flipaðars. Það með heilda frá 0 og upp í 1. Og þetta er flatamálið. 1 3. En ég á að geta fundið tölu C, eða kannski að þetta hafði allt í svona tilsvarandi lítum. Hérna kannski, myndrænt. Þannig að þessi rétthyrningur hérna hafi flatamálið á 1 3. En hér stendur bara að C í öðru er 1 3. Og greinlega get ég ekki valið C sem mínus tölu. Svoleiðis að C verður að vera, nú dregur rót af einum að fæ 1 og dregur rót af einum, dregur rót af 3 og fæ, það verður að vera 1 á móti rótin af 3. Hérna væri hæðin væri 1 3 og C væri 1 á móti rótin af 3. Setjum sem sagt C inn í fallið F, F var x í öðru. Þá fáum við 1 þriðja og 1 þriðji sinnum grunnlínan. B minus A er hér 1 minus 0. Það er akkurat sama og nákvæmt flatamál þegar við notum heildi. Þetta hjálpar okkur til þess að nota síðan rímalsömmur. Við vitum fyrirfram að þegar við erum með bilskiptingu ef við lítum eitt hlutbil að mörgum í einhverju heildi að það er alltaf til einhver tala á milli endapunkt á hverju hlutbili sem að gerir heildið alveg hár rétt á hverju hlutbili. En yfirleitt er bara mjög erfitt að finna þetta sé. En kosturinn er sá að við hljótum alltaf að vera mjög nálægt í ef að þessi hlutbil eru látum verða mjög lítil. Eru alveg lítill munur á til dæmis 0 og ef að hinnpunktunum væri 0,0001 þá er til eitthvað tala á milli þessara 2,0 og 0,0001 sem að gera heildið alveg hár rétt samkvæmt þessara með að gildi setningu eða milli gildi setningu fyrir heildi. Við sjáum þetta betur á eftir. En við skulum sanna þessa reglu. Munum hvað útgildi setningin segir. Hún sagði að hvenær sem við höfum samfellt fall F og það er skilgreint á lokuðu bili, það er mikilvægt, lokuðu bili, gefur einhverja rauntölu, að það er alltaf til, ef þetta er bilið, frá A til B, að það er alltaf til max og mín. Alveg sama hvaða fall F er, það er alltaf til max og mín fyrir F og við þurfum alltaf að muni til að skoða endapunktana. Nefna hvað skulum við sanna sönnum meðalgildisetningu eða millgildisetningu, best að skrifa hana bara svona, fyrir heildi. Þar sem F er samfellt, það var gefið og það var líka gefið að það var á lokuðu bili frá A til B, þá tekur F lægst á hæsta gildi á þessu bili. Þá tekur F bæði hæsta gildi og nú kallum við eitthvað stóra M og lægsta gildi og hvernig það litla M á þessu bili frá A til B. Þetta höfum við margoft gert samkvæmt útgildisetningunni. Skulum skoða bara eitthvað svona fall. Hérna skulum við láta litla M vera og hérna skulum við láta stóra M vera og svo smíðum við rétthyrning. Þetta er flatamálið M sinnum, já, við ætlum að hafa þetta frá A til B. Þetta er flatamálið M sinnum B minus A, grunnlína sinnum hæð og svo höfum við hér
stóra M. Það hefur náttúrulega miklu hærra flatamál, meira flatamál. Viljum okkur líta á allt sem jákvætt bara því að auðveldar að sjáta allt fyrir sér. En fallið sjálft, það sem við gerum grænt, það hefur eitthvað flatamál hérna sem að svona klemmist á milli. Nú hvað þýðir þetta? Þetta þýðir ef við horfum á svo mynd hérna að M sinnum B mínus A. Ef við skrifum þetta nú bara upp aðeins öðruvísi, þetta hérna, B mínus A. Sniðugt að skrifa þetta sem fallið 1 frá A og upp í B. Því að maður heildar 1, þá fær maður x og svo setjum maður inn b mínus a, þá stendur þetta það sama. Nú, þetta hér, m sinnum b mínus a, við skrifum þetta nú bara sem fallið m, tökum núna fastan inn fyrir dx frá a og upp í b. Þá notum við regluna sem að segir að því að m er minna eða jafnt og f af x fyrir öll x á bilinu frá a til b, þá notum við regluna um varðveislu heildis, þá er þetta auðvitað minna heldur en heildið frá a og upp í b fyrir f af x. Þetta hér er minna heldur en f af x, svo hefur dx. Og svo náttúrulega áfram, af því að stóra m er hæstagildi, áfram notum við regluna um varðveislu heildis, af því að f af x er minna heldur en stóra m fyrir öll x á bilinu, þá getum við skrifað heildi frá a upp í b fyrir stóra m dx, og svo gerum við alveg eins og hérna áðan. Þetta hérna síðasta er þá m sinnum b mínus a. Nú hvað þýðir þetta? Við máum að þessari, þessari, þessari. Skrifa það þá bara aftur m sinnum bilengdin sem heildað er yfir. Við höfum þá þetta hér, a upp í b, f af x, dx. Þetta minniði átt á stóra m, a við b mínus a. Það er við deilum í gegn þess að keðja ójöfnu með bilengdinni. Þá stendur hérna að við deilum sem sagt með b mínus a í alla liði keðjóöfnunar, þá fá þessu jöfnu frá a og upp í b, f af x, dx, og þetta er þá minniði átt á m. Sem sagt, þetta heildi hér ef við stöluðum það, þar að segja deilum með bilengdin hér upp í, að það liggur alltaf á milli lægsta gildis og hæsta gildis. Þessi niðurstáta fyrir sig er auðvitað mjög mikilvægt. En fallið er samfellt. Þetta hérna fall er samfellt ef. Og heildunin er samfellt. Samkvæmt myndigildisettingunni, munum bara hvernig hún var. Myndigildisettingin segir að hér er A og hér er B. Þetta er fall F. Hér er fallgildi A. Þetta var M. Kannski að velja þetta svona. Sem ég kallum við endapunktinum, að hérna var M, hérna er stóra M. Milligildisetningin segir að fallið F taki öll gildi á milli minnsta og hæsta. Þá er sérlega til einhver tala sem er þetta hérna. Þetta er eina af tölunum sem að liggur hér mitt á milli. Svo til er C á milli A og B. Sem sagt, sem er, gefur akkvart þetta heildi. 1 á móti B mínus A sinnum heildi frá A upp í B sinnum F af X dx. Þetta sé nákvæmlega f í c. Bara samkvæmt milligildisetningu.
þorgjarnan að færa b mínus a hérna í jafnamerkið. Þannig að við heildum frá a uppi b, f af x, dx, þá er tryggt að við getum fengið rétthyrning sem hefur nákvæmlega sama flatamál eða heildi, kannski betur að segja. Svona. En það er líka hægt að sanna þetta með meðalgildisetningunni og þess vegna er alltaf að kalla þetta meðalgildisetningu fyrir heildi. Og næst skoðum við setningu sem er kölluð höfuðsetning stærðfræðigreiningar eða undirstöðusetningin. Hún er sett fram í tveimur hlutum yfirleitt og við byrjum að skoða seinni hlutann og síðan höfum bara sér myndband fyrir það og síðan skoðum við fyrir hlutum.